Tog me love is terrified long. Fate them with Kibera tied to counterfeit. Because you love Akarunda in Ralum. Bury me er dig stana gus chucky da er dike. This problem the grew again we on Tauri. Grow agin er nose the hishmo hori. Kin all fatty some riv the yeah. Oh yeah. To sir has Steve it's to sir boy. They may a baker and Darren here still fill a water. Oh yeah. It's McKean Sanishka Louis or Cherubim as stores Togi me on who Ni feder lom die long Le fuck na hier Me im Hjasse vaun prägte Och me ideal in hörsa The love treat me crew Igis midle kela In August the grey hair on the carjoon Do it shake a dig and stay on grata hydrant. Oh yeah. Time though we make trip loaders baby don't do it roller. Baby they're mashed up. Don't kill it or vodka. Body ain't roller. We are so shoulder. Oh no. And told my love it's terrified long. Fate them with Kibera tied to counterfeit. It's problem the grew again we are Tauri. Grow agin your nose the Ishma hori. Me hey August the grey hair on the cardio. Me hey August the grey hair on the cardio. To sir has Steve it's to sir boy. They may a baker and Darren here still fill a water. Oh yeah. I know we make trip loaders. Baby don't do it roller. Baby they're mashed up. I'm killing a vodka. We body ain't roller. We is our shoulder. Oh no. Terrified long. Fate them with Kibera tied to counterfeit. Hello, Deep agus Volterove is Jack Quig on Triula, the Scléip na hÓige fifa hain. Smission Evening Crowning agus bei me anseo live don tachtan AirPod YouTube agus Facebook Cuman na bhíon agus bei galore comórtas ag tuairliú ar Instagram Scléip na hÓige agus Cuman na bhíon freisin. Bei me live gachtrona ag tosaú ag a seachta clog agus ag a haine gur maidin egg an deire seachtainna agus me ag creile bio ó unad hÓige na hÉireann anseo I gundé na mí. Tá nearcha fóla seacht I rinne seachtainna idir ceartlanna yoga, alína, acliaachta agus skillanna circus comá le comórtas tóireach taisce agus tránageis mór ar cahús. Tá tuile dúisina iontacha le bucan I rinne seachtainna freisin. Si an tús bliana Netflix, si an tús bliana Spotify, Laba, Luscon, Daintor, Gran, Rosta, AirPods agus dúis mór an tránageis ar an deirdín Scooter Lectruck. A rare vi Carolyn Alina agin agus is féidir fécin siar ar sin ar YouTube Cuman na bhíon agus iritas a dhéanamh
an gomórtas ionach a bhain leis. Comála sin an luan bhí Caroline bácála agan agus is féidir fécint siar sin YouTube cuman na bhíon le hiiritas a dhéanamh agus seolach comórtas green grafadóireachta Scléip na hÓige fé hain an lá chéine agus is féidir leat ólas a oil an gomórtas sin Instagram Scléip na hÓige agus cuman na bhíon. Ach an nocht Scléip na hÓige fé hain tam féin ag túirt faoi Caroline radio tá comórtas a gceist le seo agus dúis siantús blian a Spotify don chéadát agus calara de luach €50 don darahot. Feici tú sa Caroline go méimid ag fálam faoi conas podcréile a dhéanamh agus ní gádit ach de fudcréile a cheola chuig clubanna ag cnb.ie rih a hochta clog an dawnach seo an tainú lás fihid saoin. Arailin. Hello, Dave, agus fáilteach chuig Caroline radio rira now. Tá cúpla rud ag tasal den Caroline seach, níl mór ag tasal an anchor. 3 rud. An céad rud atá ag tasal ná peann, anna himpli. An dara rud atá ag tasal ná leanach le do script, so leanach just piece of pop ar an air atá ag tasal. Onas gur féidir le do script a scríb amach, agus an 3 rud atá ag tasal ná gohan póca. Pe gohan póca tá agad sáile, béimid an an sinna úsad. Now, uaireanta, nu don cuid is mónar is smaoiníomid fudcréaltaí dhéanamh nó clúircha radio dhéanamh nó míranna radio a hafada. Ceapamid fád agus ceap mé go dtí le déine nó go bhfuil mics an a cosasach ag tastal agus gur gáid bheith studio radio agus nach bhéach aine é dhéanamh sáile. Ach dalam muid galore le linn COVID ach go háirithe faoi bheith tafid agus ag créile ón maiile agus tá sé anna himplí clúircha agus podcréaltaí agus míranna radio orcáidán a hafada sáile. So mátá mic agat sa teach is féidir sinna úsáid cínta ach in our rira is lór de gohan póga. Tá na mics atá ar phones faoi láthair orcáidán agus tá cúpla rud gur féidir denmh le cíntú go bhfuil do fudcréile tafada orcáidán agus tú bantúsáda os the phone. Okay, so don Caroline seo an céad rud atá denmh ná an script a scríb amach agus is tócha mata tú ag scríb script radio riomh nó ag olbhú do fudcréile riomh nó clúr radio riomh is gádit golóir taide dhéanamh. Sin cean na rudí is tábhachtaí nar haon tú an air go háirithe mata sé beo nó fiú munua sé beo is gá go métha Olav de ein ceist a hagan hugad. So déin cínta golóir taide a dhéanamh détá cúpla puinte a scríb sias más míon leat. Ach don lá nniu, níl mé gurí léirmheas a rá, mar nuair a cluisimán focail léirmheas muoine ar an scóbéidir, so is cinál mulla de éistóirí radio rira. Sin a bhés á scríb agus a tafada ag gatainna. So tá muid chun multi a thuairt de éistóirí radio rira. So radio rira bíon ar loithróí ag leirt go minic faoi scanan nua atá sa fictulin nó leabhar nua atá léite acu nó app nua atá in úsáid acu go rialta atá ag ceir go mórló nó cluiche ríomhreachta atá acu sáile. So tá muid ag géirí multi a thuairt dar an éistóirí. Éistóirí radio rira freisin tá siad idir gábhlín déag díos agus scinál dóé go tro a cehar sin na príomh éistóirí bhíons agan ach dar nóí bhíon daine atá níos hÓige agus daine atá ní sin a bhíon sa éisteachlinn ach sin an sproclacht éisteachta atá agan. So tá ag scríb léirmheas nó ag scríb mulla don cinál don ísgrúpa sin. So, okay, so go seo béitú ag ranú rud amháin ón lista seo. Dud a fudcréile nó dud a léirmheas nó don mulla a bhééis tú ag túairt de éistóirí radio rira. So rud amháin ón lista seo le ranú. So an céad rogha, clúir telefíse a tháinig tú le déine ar Netflix nó ar an telefís beidir ar TG4 nó ar Prime nó ar Disney Plus pe áit a míon tú breú ar an telefís. Clúir telefíse atá feici agad le déine a hahan leat. Sin rogha hain. So détá clúir telefíse dhéanamh nó détá cluiche a ranú, cluiche board a imríonn tú nó fiú cluiche ríomhreachta a imríonn tú a haíonn go mór leat ar an Xbox nó peirad. So sin clúir telefíse nó cluiche nó an céad rogha eile scanan
beidir gur tú sa fictalin owner oscail siad a ríis, nu beidir gur gohacha tú scanan ar ríis ar Netflix, nu Prime, nu Payrod, nu ar an telefís, scanan a has amach dite a ceapan tú gur fiú a bhula do gcuoine eile agus the hÓige radio rira. So sin scanan, nu beidir gohfuil app ar the phone. Úsáidan tú nu a cairíonn go mór leat gach ile lá gur cóir go mbeadh níos mó daoine ag baint úsáide as agus gur gapan tú gur cóir do gcuoine an app seo a ísodá. So sin an app nu is féidir leat leabhar around. So an bhfuil tú ag léamh an leabhar faoi láthair nu an bhfuil leabhar léite agad le déine gur bhhaile mulla the hÓige radio rira. So ceann amháin ón lista sin leabhar, new app, new scanan, new cluiche, new chlór telefíse. So rud amháin ón lista sin. So céir a hasan amach dit. Céir go bhféadtá léirmheas má a scríomh air. So tá tú raibhnú rud amháin ón lista sin agus bíonn sé níos fearr a gcónaí muna raibhníonn tú rud éigean atá anna cotínta. So mar hampla má tá chlór atá anmhór Netflix agus má tá gach ile duine ar scólaigh feiceant air is fiú ar is fearr sin a hacant. Má tá cinál chlór atá beagnaí neamh cotínta nu nachhfuil feice ag mór an daoine, nu app nachhfuil in úsáid ag mór an daoine. So ná déon léirmheas aber ar TikTok nó Instagram mar tuigim muid ar fád colas gan aibríonn sin. So má tá rud éigean difriú agat. So roghnaí inis chlór telefíse, app, scanan, nu leabhar, nu cluiche. Ceann amháin ón lista sin. Okay, so nuair tá cinenne déanta agat, pe ceanna tá ranatha agat, má tá tú chun chlór, nu cluiche, nu app, nu Payrod. Nuair tá ceann ranatha agat, seans go méid gágat beagnaíonn taide a dhéanamh, so just take a Google churisteach anam an chlór, nu anam an leabhar agus dheoidh tú go leor ólas faoi. Seans go méid tú gurí foiile amach céad na haistóirí atá sa scanan sin, nu caitheann ar fáil siach an leabhar agus ólas mar sin a bheith cearach do hÓige radio nu aine tá éise le podcréile. So nuair tá cinenne déanta agat, nuair tá beagnaíonn taide déanta agat, is gágait an sin do script oil agus do fianna oil agus tosáimmuid ag scríomh ar script radio. So, nuair tá muid ré lenar script a scríomh, Becerca mac lehanach full of os the core, pian agat freshen agus tamad raile dul. Now, seo ceann rinne mé níos luúthe, nu sampla, nu cinál dréach scripta is dócha. So nuair támuid ag scríomh script radio, tá cúpla puinte atá anna hábhachtach agus támuid a géirí cín tú go bhain in na hÉistóirí ar fad an tolas is tábhachtaí. So is féidir na puintí seo a leanúnt sa script atá áscríomh aga bhiniu don fudcréile. So ar dús feimnig tosú amach leis an oscailt anna hábhachtach ar fad de anam héine lua agus anam an stáisiúna lua. So an oscailt, béitú ag tosú le rud éigean ar nós, díomh is mis a níomh ní cronín agus fáilte go radio rirá. Ida glór radio is far. Mar sin. Okay, so the anam hain agus anam an stáisiún. Iver though, céir natá rana ha agat. Louis ar dús an chlór telefíse é, an scanan é, an leabhar é, an app é, céir é, agus an sin inis den a hÉistóirí céim tanam atá ar an rud atá rana ha agat. So anam an leabhar nu anam an scanan agus céir é, an scanan é, an leabhar é, an cluiche é. Okay? Iver trí an sin déin cruisias ar, cúpla abert. So détá Lanu to raig scríomh a ggur, trí lehanach de abertí agus chuirsí mór fada ach níl sé sinnig tastalhain. Gomininic ar an radio bíon cúpla nóméid agus ar a bhéid an méid is mó ólas gur féidir leat a roiint leis na hÉistóirí. So tá tú géirí an tolas is tábhachtaí an méid is mó ólas a scríomh amach in san méid is lú focail. Okay? So díreach cúpla abert, níl aistúin in aongur, cúpla abert an seo. Agus déin cínta gan ein rúna scuile, nu deire an leabhar, nu deire an scanan a insin den a hÉistóirí. Cúpla abert faoi plota an leabhar, plota an scanan, nu scéal an scanan, beidir na haistóirí tá le feicáil ann, caitheann ar fáil siach an leabhar, cúpla rud mar sin. An ceathrú rud an sin agus aibríonn seo go hanamhá ar fudcréataí agus ar chlórica radio. Cur é a gumparráid le rud éigean eile. So an bhfuil an leabhar tá ranatha agat, an bhfuil sé cosúil le aon rud eile, an bhfuil sé cosúil le rud éigean eile a tháinig amach chana féin, a nachnóach na hÉistóirí. So aber, déitan a rá, well, tá an chlór telefíse Friends an cosúil le Modern Family, so má haíonn Modern Family leat, gach seans go nóí Friends leat, agus rud éige mar sin. Agus an sin,
Bain a héisteoig rá, oh yeah, hahan modern family long, gach seansgur cordum súlacha of our friends, agus carrying sin go mór le daoine tá géisteacht. If we're a cuig and shin, call sé foil. So on lewer atá foil Lena, was sé foil sa shop a lewer new, in Easton new, Cainát go sé foil, and will on chlor telefisha TG Gar, and was RTE, and was Netflix, and was Prime. Cainát gur féidlin shock there. Cavid realty, thought tilta ega? Ken Pera, Trikin, Kerkin, Kuikin, Ken the Captain Keiko Ma is a Vishay, August and Shin on Derer Fod, on Creek, the Anam Hain, August Anam on Stashoon. So, is mission evening cronin, August Shaw, Radio Rira, Gurmagev. Okay, so Tomwood, Biogna Gown, to script screefa e gochdina, Tomwood, Biognock Ray, Lidul, August on Taffid, Ian of on Quid as far. Octa Copero Gurcordin Sween of Fee, Stoka Feen. Malag agus faoin trí leiríon túnar táú an radio nu ag déanamh tafa ar fud creile copplarrod a cairóí leis an gaiidán agus a cairóí latsa mar loithhór. So an céadrod an leiríon tú go tapaí nó go máil. Okay. Branta seo an glór. Mátá tú ag déanamh tráchtarachta sport. Agus mata tú ag éiste leis an loithhóirí sin bei siad ag leirt luas anna happy le cuineál suas leis an glea. Ach don cuid is mó agus Steve sin nniu ag déanamh tafa na podcrétaí seo, tóg do cuid ama. Má haon tú go hana anna tapaí tá seans bhád níos mó ann go ndéanaí tú botún, níú tá seans bhád níos mó ann go dtí tú thar de cuid focail, so tóg do cuid ama. Níl tú faoi bhrú ama, tóg do cuid ama agus leabhar amach go soléir. Sin an céadrod eile. Leabhar amach go soléir. Sin ceantas na pointí is tábhachtaí. Tá tú I géirí go dtí na héistóirí gach ile a deireann tú gach ile abert gach ile ocail a deireann tú, so aber gach rud amach go hana soléir. Ord nó íseal. Deireann daoine ord den cuid is mó. Take a muid má leiríonn tú go raibh íseal, tá seans ma nach bioki an Mike Suas an méid atá rágad, níl tú géirí bheith scradial, níl tú géirí bheith rócóngrúch go Mike nu béis sé beganín garabh den éistóir. An mulla is fearr a fuair mé riamh ná ligart go tú leirt le duine bháin eile. So dírí de chuid cainte nós go tú leirt le caraháin. So leabhar de gná glór an tlí leiríonn tú le de cuarda agus le de clán gach eile lá. Botún. Má dhéanann tú botún. Ná bí bortha má dhéanann tú botún. Má dhéanann tú práiseach omláin don tafad is féidir a stoppa agus a hosú a ríis, ní bheith aon rud atá dhéanamh agus beo, so béis sin okay. Má dhéanann tú botún beag ná bí bortha. Lanarái, ná habar oops, ná habar tá bronnarm. Lanarái, denan muid fád botún bheoga inar gcuid caintin ar táid léirt len ar glán agus ar cóide gach lá ach dénne mud námhór there, so ní hogan aine really fui dara. Agus den an loithhóirí radio, botún ar an radio, an tá ar fád. But tá cinál, is so tá clachta acu agus tá tahi acu gan ein ord a haring air agus mar sin ní hogan na héistóirí fui dara. So más botún beag atá ann, lanarái agus ríis más rud ómhór atá ann, stop an sin agus den a hafa there. Okay, so nish tá mud réilis an tafad a hosú, tá scripte gach duine, tá rain clochta dénta, ach nish is gá an tafad I dhéanamh. Má tá clúsán agad, nu má tá mic ceart agad, is féidir leat sinna úsad ach níl aon gá an tainrad teag tasal ná the phone. So má haon is jockey the phone, oscail pay voice recorder tá ar an phone agus béimid an an sinna úsad. A ríis mar lu megan tús le capan daoine go minic go mííon gála, mics costasacha agus, studio cearts and all your sa chalk, but fi go lór daoine ag déanamh tafad ar fud creaí agus ar chlóric go radio le linn na dín glasála ar fad agus níor thug go leor éistóirí faoi dara mar tá bailí iad dhéanamh ar ord caidan. So ceantas nóirí is tábhachtaí. Cúmar tríd an tlí gur cordid leirt ach an áta bhfuil tú ag tafad atá sé sin anna hábhachtach freisin. So má dhéanann tú tafad seomar folca, bei macala mór ann agus ní bheith an caid an fuama sin go má. Má dhéanann tú tafad ar an podcréile seo is seomra le síláil anna ord. Ní broí sé sin go má ach an irid. Tá tú géirí seomra nó spás sa teach a aimsiú le carpage más féidir, seomra beag más féidir, agus más féidir leat rudí atá bog
a chur timpairt mar hampla má tú géirí si de laba leis an dúvé cinál nacalet nó pilúir nacalet nó rud amháin agus fuíonn siad seo beagganín crackáilte ach aibríonn siad go maith. Má osclaíonn tú an duras atá ag do cófra atá agus tá na héadí ar fád ag crocas a cófra má cinál na ní bheith expós in mo cófra dul isteachtaí an cófra, so osclaíonn an duras chum caiithir an naca leis agus cinál tá mé beagnach is tíhain ach tá má fón agam ionascúil na héadí cinál timpeall arm. Aon rud atá bog mar sin más féile sin a chur timpairt. An rud is fearr atá beagnach comá céine le tafa dhéanamh I studio radio agus fuaimín seo omláin crackáilte ríis, so Beidir gur cór é a lua leis na daoine eiletá sa chocolate sul an dhéanann tú seo ar átíos go siúlann siad isteach ag rinne mé seo agus denam seo go minic má tá ag tafid. Siam ar malada, bíon ma fón lom chun an tafid dhéanamh agus chum mo dúvé thar mo ceann agus tá caiid an fuma faoi the dúvé thar bór. So sin an áit is fearr le tafid dhéanamh ach aon cinál seomar beag le carpéid nó le rudí atá bug timpairt. Sin an áit is fearr don caiid an fuma. Agus ní gáin sin ach an tafad dhéanamh na tróircha ar fad a luamar a leanúnt agus beid a fud creile agad. Agus sin dara leis an gearlinn and is féidir lása iiritas a dhéanamh ar an gomórtas don ihe a nocht. Trí do fudcréile a cheola chuig clubanna ag cnb.ie rah a 8 o'clock ar an dawnach an tainú lás fid saoin. Tá dúis sian tús bína Spotify den chéadát agus calara de luach €5 don dara hot. Tá comórtas eile I'm sin na difriochtaí ar siúl faoi láthair freisin ar Instagram Scléip na hÓige agus cuman na bhíon. Agus tá labalúscan mar dúis den chéadát agus don darahát tá déintúir grán rosa. Agus comála sin tá fís an speisialta Scléip na hÓige mar cuid de súil siar ar Instagram Scléip na hÓige agus Instagram cuman na bhíon a nocht nuair a bheith tú anán. Féach an siar ar Scléip na hÓige a chóirla thar na blianta. Agus bé ihe speisialta agan anseo ihe amórach ag 7 o'clock nuair a bheith trána gceist Scléip na hÓige ar siúl am hain agus le Andrew de Puerto ag súil leis. Béimid ar YouTube agus Facebook cuman na bhíon ihe amórach agus de bhór go méid tú ag freagart ceisina ar lína trí cahoot is fearr go méid an dara gléas agad freisin ar nós gohan nó river nó iPad nó aonrad mar sin. Na dúisina don trána gceist, well, dóibh siúd a críochníonn sa tríomhát bé dinktúir grán rosta sa dara hot sian tús blian na Netflix agus an dúis. Don chéadát amórach scooter lectrach. Bílinn ihe amórach ag 7 o'clock mar sin agus ná déin dearma gur féidir teach ar gach ólas faoi Scléip na hÓige fufa hain ag hÓige.ie agus ag CNB.